Vwala seki Labib deklare: Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité ? Ou qu'y a-t-il de commun, écoute bien, entre la lumière et les ténèbres ? Azordi, mo le rann repons a enn kestion ki mo finn gagne par sa vlog la. Paster, eski Bondie dakor kan mo fer lalians avek enn personn inkonverti? Savedir enn personn payin, enn personn ki pena mem lafwa ki mwa, enn personn ki pa servi lemem Die ki mwa, antan ki enn disip de Zezi, antan ki enn kretien. Eski Bondie permet sa e ki laparol dir lor la? Kouma zot inn trouve, azordi mo finn explik sela par enn verse biblik. Ne vous mettez pas, pa met twa avec les infidèles. Enn personn ki fidel, se enn personn ki ena le karakter de Die, le santiman de Die, li enn disip de Zezi, li konport li kouma Kris, li enn kretien. Amen. Me enn personn ki pa kretien, enn personn ki swa li dir li enn kretien, me ki li konport li kouma enn dimoun payin, les mo dir enn zafer, se enn fo kretien, se pa enn vre kretien. E vwala ki de nos jours nou trouve bann gaf ki arive. Bann gaf ki ariv parmi lazenes de, pardon, de la kretiente. Ok, nou trouv bann gaf ki arive ki fer nou ale, nou al kontan, nou ena bann ti kopin, bann ti kopinn ki pa kretien. Ok, e la to finn met twa sou enn zoug. E se pou sela ki to trouv bann repertwar negatif. Ke to trouv lafam pe al legliz, ou to trouv lot personn pe al an bwat de nwi. Ok, ki fer parski Labib inn fini averti. Azordi, mo finn vini pou averti zot. Napa met zot sou enn zoug etranze. Ki savedir enn zoug? Enn zoug, zot pou trouve, par exanp, avan dan bann pei kot bann la kraz dible, enn exanp, par bann zanimo. Alor, zot met enn poto omilie, apre zot dres enn baton, sa baton la, li vinn lor likou. Konpran mwa bien. Likou de sa zanimo la, ok, apre lerla ki arive, zot fer li marse, zot tourne an ron. Savedir, tan ki sa zafer la tourne, li tourn an ron, li res an plas, li res an plas, li ale mem, li tourne. E se sa ki apel enn zoug. Enn zoug, se enn zafer ki to pa kapav sorti anba la. To pa kapav dir, "Ah non, azordi mo pou sorti enn tigit anba zoug la, mo vinn viv enn tigit lavi kretienn." Non, bienneme, Labib konsider bann payin kouma bann infidel, kouma bann kikenn ki vreman lanatir animal, Labib dir. Animal. Ok, e twa, to ena lanatir de Die an twa. Ok, to ena lanatir de Kris an twa, e to bizin konport twa kouma Kris anvi ete. Alor, mo krwar ki zot finn konpran ki enn kretien, ok, li bizin marye, li bizin alians li, li bizin fianse, li bizin pas so bag dari avek enn anfan de Die, avek enn kretien. Amen. Get ki Deteronom ki dir dan Deteronom 7:3, "Tu ne contracteras point de mariage avec ces peuples." Li dir bien, avek kwa? Ces peuples. "Tu ne donneras point tes filles", bann paran, ekout bien. To pa pou donn to bann fi a zot garson. "Tu ne prendras point leurs filles." Ekout bien, bann paran. To pa pou pran, ok, get ki li dir, to pa pou pran osi zot tifi pou to bann garson. Eski zot pe konpran? Alor, li bien inportan ki bann paran konpran sela e osi bann zenn. Bienneme, ekout mwa bien. Sela pe kout boukou lavi, boukou relasion. Boukou bann zenn ki sirtou ena minister, zot pe marye avek bann dimoun. Frer, nou pe amenn li, frer. Apre, frer, Die pou transform so leker, frer. Les mo dir enn zafer. Labib dir, on ne se moque pas de Dieu. Seki enn om li seme, li pou rekolte. Se pa Paster David ki dir sa, se laparol de Zezi Kris ki dir sela. Amen. Napa mok Bondie. Ena zot rod travay avek Bondie, zot fer Bondie travay pou zot. Bienneme, ou pa kapav fer Bondie travay pou ou. Non, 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 non. Bondie ki fer ou travay pou li atraver lobeisans de laparol de Die. Deteronom 7, verse 4, dir enn zafer. Quand ils détourneraient de moi tes fils, écoute bien, qui serviraient d'autres dieux, et la colère de l'Éternel s'enflammerait contre vous, et il, écoute bien, bann zenn, zot ki pe get mwa, ekout bien, et il te détruirait promptement. Vwala seki lediab anvi fer avek bann zenn fi, bann zenn om ki pe kontan, ki pe ena enn kopin, kopinn ki dan lemond. Azordi, to finn gagn laparol de Die. Mo pa'nn vini pou ziz personn, me mo vini pou amenn laparol de Die a to leker. Get bien. Enn vlog kapav kout twa tou to lavi. Twa, azordi, to pe get sa, to dir, "Non, mo pou kontigne avek sa relasion ki mo kontan enn dimoun ki pa nien, bann infidel, mo pe kontigne avek enn dimoun, lom animal, lafam animal. Me mwa, non, li pou vinn legliz, frer, frer, li pou pran batem." Bienneme, zot kone komie temwagnaz nou kone. Ena inn vini pran batem, kan li dir zot pe ya ba, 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 tou, me tou sinpleman apre, kan nou finn dekouver, zot pa ti enn kretien, zot pena lavi dan lasintete, e katastrof, maryaz kase, ok, e bann paran et desi, ok, bann finans investi et desi, bann problem ki finn arive extra, katastrof. Ser paran, ser zenn om, zenn fi, kone bien kisannla zot pe donn zot zanfan antan ki paran. Kone bien avek kisannla to pe marye. Eski li enn kretien? Eski li enn et spiritiel? Sa pou amenn twa, e sa pou kontribie a to lavi spiritiel. Lapersonn avek ki to marye pou determinn kot sa to pou ale dan to spiritialite. Ekout bien, lapersonn ki to marye, sa pou determinn avek kisannla, e komie, mo kapav dir, ouswa ki grander spiritialite to pou viv. Ki Bondie li beni zot abondaman.